Nii , tere tulemast jälle siis Skyworld Community dubleerimise veebinarile . saame siis veeta sellise mõnusa neljapäevase õhtupooliku koos ja vaadata üle sammud , mis siis on mõeldud partneritele . mina olen Heli Tennosaar ja olen Skyworld Communitys top ekspert ehk siin on siis karjääriprogramm olemas , marketingplaan  ja seal on sellised astmed ja mina olen siis saavutanud top eksperdi staatuse ja räägin teile täna päris palju oma kogemust ja siis ka selliseid häid nippe võib-olla , mida võtta endale nagu mõttesse , et kuidas neid samme siis astuda . iseenesest sammud on lihtsad , mida oleks vaja järgida ja kui neid ilusasti täita , neid samme , siis tuleb edu ka . nii et mina räägin siis täna need lihtsad sammud lahti ja teie püüdke siis neid jälgida ja järgida . Kuidas me alustada võiksime ? Alustada võiksime alati eesmärkide määratlemisest , et kui meil pole nagu sihti , kuhu me liigume , siis on väga raske nagu hoida sellist võib-olla püsivat joont , nii et kindlasti oleks vaja panna samm-sammult oma eesmärgid kirja . Kasutage selleks oma mentori abi , see , kes teid siia kutsus sellesse koostööd tegema , sellesse firmasse , Skyworld Communitysse . et tema aitaks teil siis teha ära selle eesmärkide plaani koos teiega . Vaja oleks siis kirja panna kõik kontaktid , koostada kontaktide nimekiri , et meil oleks , kellega töötada . kindlasti oleks vaadata vaja läbi oma ajagraafik , et kuhu te saate panna siis töö , mis puudutab Skyworld Communityt ja vaatame täna , kuidas kohtumistele kutsuda . Vaatame , räägin korra , kuidas esitlusi võiks planeerida teha . Räägin ka sellest , kuidas inimesi natukene juhendada ja räägin vastuväidetest , sest need võivad olla komistuskivid . nii et alustame siis pihta , et vaatame , mis oleks nagu kõige esimene samm . Kõige esimene samm on hoopis välimuse eest hoolitsemine . Et väga panen teile südamele , kui lähete kohtumistele , vahet ei ole , kas teete läbi Zoomi või siis lähete otse kohtumistele , püüdke siis korrektselt riides olla . Selle järgi vaadatakse nagu firma usaldusväärsust . Kui teil on selline puhas riietus , kontoristiil soovitatavalt , et siis austatakse nagu inimest juba väljanägemise järgi . kui inimene läheb kohtumisele dressides või määrdunud riietuses , siis väga ei ole usaldusväärne selline riietus kahjuks . nii et hoolitsege oma välimuse eest , et teil oleks kehahügieen korras , küüned , maniküürid tehtud , juuksed puhtad ja värske hingeõhk samuti  ja parfüümide osas hea soovitus kõigile , et olgem pigem tagasihoidlikumad , sest ei pruugi olla kõikidele meelepärane see parfüüm , mis teile meeldib . et pigem mina olen ise kasutanud apelsiniõli , selliseid eeterlikke õlisid , mahedaid . et apelsiniõli on siiani kõikidele meeldinud , pole olnud kellelgi tagasisidet , et ei ole meelepärane , nii et püüdke siis teie ka valida midagi sellist mahedat . aga siis meie tabeli juurde , et kuidas neid samme teha . esimene samm on siis eesmärkide määratlemine . me võime kasutada selleks Smart süsteemi ja Smart süsteem annab meile lihtsalt näpunäited , millises järjekorras mida teha . et S-täht , kuigi see on inglisekeelne sõna , smart , nutikas , siis saab ta eesti keelde ümber panna , et S-täht võiks tähendada siis selge ja konkreetne . mida see siis tähendab ? See tähendab seda , et te mõtlete läbi väga hoolikalt , keda teie oma tiimis , meeskonnas näha soovite . kes on need inimesed , kes võiksid teiega koostööd teha ? et väga oluline on meeskond ja siin on meeskonnatöö  kuna informatsiooni jagamine käibki meeskonnapõhiselt , siis väga oluline on , kellega te koostööd teete . et mõelge need inimesed läbi , kes võiksid siis teie nii-öelda kolleegid olla . nüüd järgmine samm
on M-täht, ehk siis see tähendab mõõdetav. Ja kõik need sammud, mis te siin planeerite, need võiksid kuidagi olla mõõdetavad. Et kuna siin on marketing plan Skyvolt Communities, kui te lähete oma kabinettidesse, kindlasti on teil, ma arvan, et need registreeritud, kui veel ei ole, siis kindlasti registreerige, sest need on tasuta. Aga kui te lähete oma kabinettidesse, siis partnerluse nupukese all on marketing plan. Ja seal on väga mõnusalt kõik sellised sammud kirjas, kuidas siin Skyvolt Communities partnerina liikuda. Ma soovitangi võtta esimeseks eesmärgiks endale sealt esimene staatus, mis on selline võib-olla arvestatavam, ehk liidri staatus ja hakata siis selle poole pürgima. Nüüd S-tähe all jäi mul seletamata veel see, et kui te mõtlete läbi, kellega te tahate koostööd teha, siis kindlasti mõelge läbi ka see, millal te soovite alustada. Ja mõelge läbi ka see, kus ja kuidas te alustate. Et need sellised mõtted on hea ette ära planeerida, sest siis hakkavad asjad liikuma ka. Nüüd A-täht siin selles süsteemis, smart süsteemis, tähendab aktuaalset, atraktiivset. Et see on see, miks te seda infot jagada tahate. Et Skyvolt Communities ongi siis, meie põhitöö on informatsiooni jagamine ja investorite kaasamine projekti. Ja kui teil on see, miks te see projekt teile meeldib, hästi nagu tugev, et see valmistab teile sellist entusiasmi ja elevust, siis on palju lihtsam inimestele seda infot edasi kanda. Nii et mõelge läbi, miks teile see meeldib. Mina tean, kui mina siia sellesse süsteemi tulin, siis minu miks oli see, et mulle meeldis, et on ökoloogiliselt puhas transport. Mulle väga see meeldis ja teine asi meeldis mulle, et ta on maapinnast kõrgemal, et ta on teise tasandi transport. Et need samad ilusad, mõnusad junibussid ja see kiirrong, mis mu siin selja tagant paistab, et need ongi need, mis siis tulevikus hakkavad vurama meil siin igal pool ringi ja nende ehitusplaanid on juba väga, väga kaugele arendatud, nii et ma loodan, et siin järgmisel aastal juba hakkab valmima mõni trass. Nüüd R-täht siin selles süsteemis tähendab reaalselt saavutatav. Ehk eesmärgid on toredad, kui me nad paika paneme. Meil võiksid olla nad siis lühiajalised, pikaajalised ja nad võiksid olla siis mida lähemal seda reaalsemalt saavutatavad. Ehk siis mida ma öelda tahan, siin need viimased marketing plaani järgi staatused ongi top ekspert ja sky ekspert. Et selleks, et neid saavutada, tuleb päris palju tööd teha, päris palju infot jagada. Ja me ei saa panna järgmiseks kuuks endale eesmärgiks saavutada top ekspert. Siiani ma ei tea, et keegi oleks nii ruttu selle ära teinud, küll aga on tehtud see ära aastaga ja isegi 8 kuuga oli see viimane rekord. Nii et kindlasti on võimalik ka kiirema ajaga ära teha, aga parem pange endale reaalsemad eesmärgid, et näiteks 1 kuuga, alguses, kui infot ei veel ei valda, päris täpselt kõike ei tea teensusteni, siis kuu aega kulubki umbes sisse elamise peale ja kuu ajaga võiks olla tehtud siis liidri staatus vähemasti. Mida tähendab liidri staatus? Tähendab seda, et te ise olete investeeringu teinud $200 ulatuses ja teil on vähemalt 3 partnerit, kes on teinud investeeringud. Minimaalne panus on siis 200, aga sellelt esimeselt tasandilt peab olema tulnud investeeringuid $2000. Ehk siis see tähendab seda, et kas te ise panete suurema summa või on teil rohkem investoreid, kes on pannud suuremad summad esimeselt tasandilt. Nüüd viimane tõhtäht tähendab siis täpsustatud ajakava. Siin tuleb mängu siis ajaline planeering. Siin me hakkame aega planeerima, hakkame tegema
sellist ettevalmistust, et kuidas me siis nädala kaupa infot jagame, kuidas me kuu kaupa infot jagame. Ja sellest ma räägin ka kindlasti lähemalt natukese aja pärast. Nii et võt sellise süsteemi järgi võiksime me siis tööle hakata nagu smart süsteem. Hästi lihtne, aga hästi hea endale kõik asjad järjest kirja panna. Vaatame aja planeerimist natukene lähemalt, sest see on üks oluline asi, et meil ei jookseks asjad võib olla umbe. Vaatame, kuidas seda teha võiks. Et eesmärgid saame siis panna endale pikaks ajaks, võime isegi panna 10 aastaks, sest töö siin otsa ei saa, meil öeldi, et tööd jagub siin väga pikaks ajaks. Projekte on veel peale teise tasandi transporti, et saame siin edasi toimetada, töötada, kui see meil siin lõpeb see teise tasandi transporti osakute aktsiate müük. Nii et plaan praegu võiks olla vähemalt siis 5 aastaks, kuidas me mingeid asju soovime saavutada, just nimelt selle saavutamise poole pealt. Siis kindlasti aasta pärast plaan, kus te olla tahate aasta pärast, millises staatuses või kui suur võiks olla teie sissetulek aasta pärast. Kui suur võiks olla sissetulek 6 kuu pärast või ja staatus 6 kuu pärast ja plaan siis 9 kuuks, plaan 3 kuuks ja plaan siis nädalaks ja igapäevaste tegevuste nimekiri. Et need kõik on hästi olulised ja mida lähemale nagu või mida spetsiifilisemaks, seda täpsemad võiksid siis olla need plaanid, ajalised plaanid. Selleks võib siis kasutada, ütleme, sellist head mappi, et meil on olemas välja töötatud Skyvelt Communities selline lihtsad sammud, mis toovad edu mapp. Siin sees on täpselt see sama lehekülg, mida te praegu näete, on siin mapis olemas. Siia saab täita kenasti ära omale need, et oleks teil jälle silma all, aga siin mappis on olemas veel asju, et siin on esimesed sammud, mida võiks teha. Siin on telefonikõnede tegemise näpunäited, siin on igasugust muud head infot, nii et me jagame neid mappe täitsa tasuta, küsige meie käest, minu käest, siis Eve Raivo Stenmani käest ja Mihkel Liivakandi käest, et meil on kõiki neid mappe teile jagada. Siia saate panna siis ilusasti kirja koos mentoriga läbi arutada plaanid siis esimeseks koostöökuuks, 3 kuuks ja esimeseks koostööaastaks. Samamoodi tehke endale igapäevane ajagraafik, kuidas te töötate, kellele te helistate, keda webinarile kutsute, keda kohtumisele kutsute, et võib kasutada täiesti tavalist kalendermärkmiku laua kalendrit nii öelda. Aga võib kasutada ka siin samas mapis sees olevat väga lahedat plaani, mis on siin olemas ilusasti ja panna siis siia ükshaaval kirja kõik oma tegevused. Tegevuste nimekirja saab eraldi alla lahti kirjutada, siin on 12 tegevust, mida saab lahti kirjutada. Ja oletame näiteks, number 1 all on webinarile kutsumine. Ja te panete kirja kell 10 esmaspäeval, helistate Tiinale ja kutsute teda osalema webinaril. Ja siis kella 10 kohale kirjutategi Tiina ja tema järgi kirjutate number 1. Ehk siis te teate, mis plaan teil on ja mida te siis teete, kuidas te siis kutsute mida tegema te kutsute siis inimese. Et niimoodi saab seda tabelit kasutada. Aga võib kasutada ka Google kalendrit, mis viimasel ajal ma tean, et on hästi populaarne ja seal ka saab kohtumisi ümber tõsta, nii et ka selline mugav võimalus kasutada siis interneti keskkonda. Mina olen selline rohkem vanamoodne, mulle meeldib paperi peal ilusasti välja kirjutatuna, siis see ei kao mul kuskil ära, kui midagi juhtub selle keskkonnaga, siis on ta mul ikkagi alati olemas. Nii et võib ka topelt pidada siis seda kalendrit. Nüüd isiklik võrgustik. See on meie kontaktide nimekiri. Pange kirja kõik oma
oma tuttavad inimesed ja võiks siis kasutada sellist kolme ringi reeglit. Et esimese ringi kontaktid on kõik need, mis kohe pähe tulevad, kohe panete kirja, kõik paperi peale, kes teil seal on tuttavatest. Võib-olla pereliikmed, kõige esimeses järjekorras sõbrad ja siis kõik, kes tulevadki nagu kohe meelde. Teise ringi kontaktide kirja panemiseks võib siis kasutada sotsiaalmeedia abi, et meil on siin igasuguseid toredaid Instagramme, Telegramme, Facebookid, WhatsAppid, kõik erinevad sellised keskkonnad. Kasutage siis ja ka e-mailid, eks ju, kasutage siis nende abi, et panna kirja endale need kontaktid, kes seal on. Ja kolmanda ringi kontaktid on kõik need inimesed, kes siis esimest korda teie ellu satuvad, kõik uued inimesed, alati küsige nende telefoninumbreid, küsige e-maile, et ärge kartke infot neile ka jagada. Me kunagi ei tea, kas nad huvituvad või ei huvitu, aga mina ütlen, et alati tuleb pakkuda inimestele võimalust. Nad ise valivad, kas nad soovivad või ei soovi. Nii et igal kümnel juhul võtke kontaktid ja jagage ka neile informatsiooni. Ja nüüd vaatame, kui meil on see nimekiri koostatud, see võiks olla 100 inimest vähemalt, kutsutaksegi seda 100 listiks, aga sinna võib rõõmsalt panna ka 300-400 nime ja midagi ei juhtu, kui seal ka 50 nime on. Peaasi, et meil on midagi kirja pandud. Et kõik sinna siis kirja, ka vanad klassikaaslased, ka poemüüjad, kellega me kunagi suhelnud oleme. Mis sest, et me ei ole nendega suhelnud võib-olla 10-20 aastat, nimed ikkagi kirja. Ja kui siis me oleme selle nimekirja ära koostanud, siis me valime esimesed 5 inimest, keda me siis kutsume osalema veebinaril või siis tutvustaval loengul. Me praegu teeme veebinare, iga teisipäev on eestikeelne tutvustav veebinar ja inglisekeelne veebinar on meil ka olemas, seda tehakse 4 päeviti. Veebinarid on tavaliselt kell 6 või kell 7, sõltuvalt siis veebinarist. Ja veebinaride ajakava on olemas kabinettides uudiste all. Et seal on uudiste all on kohe veebinaride kava olemas. Nii et me saame siis inimesed kutsuda osalema veebinaril. Ja veel panen teile endale südamele, et kui te olete kedagi veebinarile kutsunud osalema, siis kindlasti tuletage vahetult enne veebinari inimestele meelde. Tänapäeval on elu kiire, elutempo on väga hull mõnel inimesel ja ta võib lihtsalt ära unustada. Nii et kindlasti tuletage meelde. Ja teine kindlasti on see, et osalege ise ka veebinaril. Et ärge siis tehke nii, et kutsute sõbrad veebinarile ja ise unustate ära või ise ei osale. Et osalege ise ka kindlasti. Ja kui siis veebinar on lõppenud, siis tuleb meil samm 3, ehk siis järeltöö. Siis helistage oma kutsutud sõpradele ja tuttavatele ja küsige, kuidas veebinar meeldis. Et kas oli mingeid uut infot, kas jäi midagi sellist kripeldama, millest aru ei saanud. Ühesõnaga, vestelge inimestega, kes teil veebinaril osalesid. Ja viimane samm, kui inimene ütles siis, et informatsioon, mida ta kuulis, on talle huvitav, see kõnetab teda, ta soovib rohkem sellest teada, siis kaasake inimene sellesse süsteemi, aidake tal avada oma isiklik kabinet, mis on täiesti tasuta, ei kohusta mitte millekski, küll aga annab ligipääsu viimastele uudistele ja investeerimispakettidele ja ka marketingplaanile, kui inimene allkirjastab partnerlusleppe, siis ta näeb kõiki neid arenguetappe, mis meil on, ühesõnaga kogu infot, mis on olemas Skyvet Community kohta meie isiklikes kabinettides. See on hea võimalus, sest inimesed teinekord tahavad iseseisvalt veel lugeda, ma tean omast käest, et mina väga lugesin ja tahtsin informatsiooni saada selle firma kohta rohkem juurde. Nii et ma läksin ja vaatasin kabinetis uudiseid,
sest need on ajalises järjestuses, värskemad on viimased, vanemad on tagapool, aga kõik info on seal olemas. Et võt, niimoodi me saame siis kontaktide nimekirjaga töötama hakata. Nüüd, kuidas me saaksime inimesi kohtumisele kutsuda? Kindlasti, kui me näiteks trehvame või noh, webinarile kutsuda, kui me trehvame kedagi kusagil poes või, või ma ei tea, teatris, kohvikus, siis me saame otse inimesi kutsuda webinarile. Aga siit sellest pandeemia ajast on meil hea võimalus teha seda ka telefoni teel. Ja kuidas me seda siis telefoni teel teha saaksime? Paneme endale kirja kõne eesmärgi ja loome endale stsenaariumi vastavalt sellele, millist kõnet me siis teeme. Et kui me kutsume webinarile, siis me kirjutamegi endale valmis webinari põhise kõne. See ei pea olema ideaalne, lihtsalt, et seal oleksid märksõnad, millest te nagu kinni saate hoida, et teil see kõne ei läheks nagu lappama, et eriti tuttavate inimestega ma mäletan omast käest. Räägid maast, räägid ilmast, räägid kõigest, aga miks sa helistasid, lõpuks sellest ei räägigi. Aga kui sul on paperi peal kirjas kõik, mida sa öelda tahad, siis, siis see nagu hoiab sind kursil ja aitab sul keskenduda. Nii et tehke endale paperi peale siukene väikene kondikava valmis. Aga enne veel, kui te helistama hakkate, siis on mul hea soovitus. Tehke seda hea tuju pealt. Ja selleks, et head tuju luua, looge või kuulake head muusikat, kuulake mingid naljad ära, et see tekitab teis, isegi kui teil on alguses halb tuju, tehke midagi sellist, mis tekitab teis sellise hea tunde ja hea tuju. Ja kui see ikkagi ei tule, see hea tuju, siis jätke sellel päeval helistamata, et helistage järgmine päev, kui teil on tuju parem. Uskuge mind, see tuju asi töötab täpselt nii, et kui teil on hea tuju, siis on palju lihtsam inimesele informatsiooni edasi anda ja inimene kuuleb teie häälest ära, et teil on seal entusiasmi ja rõõmu ja elevust selle asjaga seoses. Aga kui teil on paha tuju, siis inimene kuuleb ka selle ära ja siis ta mõtleb, et ma küll ei tahaks võibolla selles infos või selles firmas osaleda, kui sealt siukest pahat tuju tuleb. Nii et keskenduge sellele, et te olete alati helistamas siis, kui teil on hea tuju ja rõõmus meel. Kirjutage tekst valmis, kas või terve tekst võite valmis kirjutada, aga minu soovitus on, et märkige ära kollase markeriga või roosa markeriga, mis teile endale meeldib, need märksõnad. Et kui te paperi peale vaatate, siis te saate kohe nagu samm-sammult edasi minna. Kui te kõnet teete inimesele, siis naeratage, sest et naeratus on kuulda teisele poole. Näha küll ei ole, kui te telefonis räägite, aga kuulda on, inimese hääletoon kohe muutub, kui ta naeratab. Ja kui te räägite, rääkige hästi selgelt ja hästi rahuliku tempoga. Annab teile endale võimaluse mõelda samal ajal, kui rahulikult räägite ja teine inimene, kui te räägite rahulikult, saab aru ka, mida te püüate talle edasi anda. Ja ärge siis võibolla väga maha lugege, sest see võib kõlada robotlikult ja teine pool võib teist aru saada, et te paperi pealt maha loete. Püüdke rohkem oma sõnadega ikkagi selgitada ja rääkida. Ja väga nagu pikaks ajaga seda kõnet püüdkegi suunata webinarile, et seal on siis see pikem ja põhjalikum selgitus, mis see Skyworld Community on ja mis see teise tasandi transport endast siis kujutab. Kui te närveerite, see on täiesti normaalne alguses, mina ka närveerisin praegu ka, kui ma teen webinare, ikka väike närv on sees alguses, et kas kõik asjad, mis ma öelda tahan, tulevad kohe meelde, sest siin on mul küll ees speaker PowerPointi näol, aga vahest jäävad mõned asjad ikka ütlemata. Püüan neid siis alati kinasti meeles pidada. Kui teile keegi ei ütleb, siis ärge sellest ära ehmatage. Püüdke mõelda niimoodi, et
tõenäoliselt sattusite valele hetkele ja inimesel polnud sellel hetkel sihukest õiget lainet teie jaoks ja ta ütles selle pärast teile ei. Et mina mõtlen alati nii ja ma olen nii palju kuulnud inimeste käest, kes töötavad info jagamise vallas, et need ei teinekord tulevadki kasuks. Et selleks, et professionaaliks saada, visati siin nalja, tuleb 1000 teid korjata. Ma arvan, et nii palju ei ole vast vaja isegi, et professionaaliks saada, aga igast teist ei tasu kohe ära ehmatada. Pigem jääge endale kindlaks, kui see informatsioon teid kõnetas ja teile meeldis, siis sellised inimesi nagu teie on veel väga-väga palju. Tuleb nad lihtsalt üles leida ja neile pakkuda ja te saate neid jaasid päris palju. Kui nüüd inimene ütleb ei, siis ikkagi tänage teda, jääge viisakaks, isegi kui ta ütleb väga krõbedalt midagi, siis ikkagi soovige talle toredat päeva. Miks ma seda soovitan? Täiesti sellisel põhjusel, et iga intelligentne inimene on rohkem väärt kui see, kes nähvab vastu või käitub ebaviisakalt, sellepärast, et teie olete järgmine kord, kui te selle inimesega peaksite kohtuma, kindlasti nii-öelda temast klass võib-olla kõrgemal või noh, nii võib-olla ei saagi öelda, aga kindlasti olete te ka tema silmis väga arvestatav ja väga intelligentne inimene ja ta järgmisel korral kindlasti kaalub seda pakkumist võib-olla hoopis teise pilguga. Nii et mina soovitan alati ükskõik, mis situatsioon teil on, on see siis webinarile kutsumine, on see siis kohtumisele kutsumine, mis iganes põhjusel te elistate ja kui teile ei öeldakse, siis jääge ikkagi viisakaks tänage ja kui see ei tuli nii, et mul ei ole praegu aega, siis paluge võimalust uuesti helistamiseks. Et minul on ka mitu korda olnud, et ma küsin, et kas on mõni parem hetk, millal ma võin helistada ja siis inimene ütleb mulle, et jah, et helistage homme näiteks 4:00 ja ma panen endale kohe kalendrisse kirja, et homme 4:00 helistan uuesti Tiinale ja nii ongi mul uus nii-öelda kohtumine paigas, mis on tema poolt antud ja siis on hoopis teistmoodi see kõne, ma arvan. Nii et küsige ka kindlasti uut võimalust. Harjutamine teeb meistriks. Selles on tõetera sees. Mida rohkem helistamisi teete, seda enese kindlamaks muutute ja seda paremini hakkab välja tulema. Sellepärast, et esimesed korrad on ikka, me harjutame, me õpime ja teine kord ei tule võib-olla nii hästi välja. Aga hea soovitus on see, et tehke kuiva trenni. Ja kuiva trenni all ma pean silmas just seda, et kui on võtta mõni sõber või pereliige endale appi, küsige, kas tal on aega, et te tahate harjutada, et teil on vaja jagada informatsiooni Skyworld Community kohta, teise tasandi transporti kohta ja et teil on vaja harjutada, et ta tuleks teile appi siis. Ja miks see veel hea on, ongi see, et kui teil tuleb mõni pereliige appi, siis temast võib saada teie partner, temast võib saada vähemasti teie investor ja kindlasti on tal selline endal ka selline hasart teiega seda telefoni helistamise mängu mängida, sest et te võite talle anda lua teha ka väikeseid vingerpusse. Ehk siis küsida selliseid küsimusi, mida võiks mõni eriti selline ninatark potentsiaalne klient küsida. Et uskuge mind, pereliikmed võivad olla üsna nutikad nende vimkade viskamises, aga teile annab see juurde kogemust, kuidas tulla toime, kui sellised küsimused tõepoolest peaksid ka tulema. Nii et igal 10 juhul katsuge leida keegi inimene, kellega koos harjutada. Kui nüüd ikkagi üleüldse ei leia, et tõepoolest ei ole mitte kedagi appi võtta,
siis täna on meil olemas mobiiltelefonidel lindistamise režiimid, nii helisalvestus kui video, ja soovitan kasutada ka seda. See annab teile ülevaate, kuidas te räägite, mismoodi liigutusi teete, võib-olla teile endale ei meeldi mõni liigutus ja mida te veel saate avastada video pealt on see, kui teil on parasiit sõnu. Need on sellised sõnad, mis ongi vahe sõnad, mille ajal inimesed tavaliselt mõtlevad, mida järgmisena öelda. Päris tihti tehakse ääd ja eed, ehk siis öeldakse, mina tahtsin teile sellepärast umbes midagi sellist. Ja veel võib olla ka konkreetseid sõnu, mida siis korratakse ilma, et ise tähele paned. Ja tuleb kenasti välja see kõik nende videode pealt, kui te teete siis just kui kõnet ise endaga, ise endale. Aga harjutamiseks on ta sellegi poolest üli hea see võimalus teha video telefoni kõnet. Ainult ise endaga. Ja halvim, mis võib juhtuda, kui te teete päris kõnet, on, et teile öeldakse ei, aga võtke seda eid kui kogemust. Kui te nüüd tõesti teete esimest kõnet või juba ka kümnendat kõnet, siis proovige see kõne ikkagi viia dialoogini. Kuulake vahepeal oma vestluspartnerit ka, oma potentsiaalset klienti, sest kui te ainult üksinda vuristate kogu oma teksti ette, siis kõlab see tõepoolest nagu müügimehelikult, et see võiks olla selline dialoogi vormis, et inimene saab küsida vahele midagi ja et ei ole ainult teie poolne jutt. Kui nüüd inimene tõepoolest vaikib teisel pool, siis te saate küll üksinda tõepoolest vestelda, aga ikkagi küsige mingeid küsimusi, et inimest siis selles vestluses hoida, et ta kaasa ka mõtleks. Sest vahest on niimoodi, et kuulatakse ainult ühe kõrva poolega mööda minnes ja tegelikult inimene ei kuulegi, mida te talle öelda tahate. Aga kindlasti ja viige see dialoogini või vastastikuse vestluseni ja kuulake oma vestluspartnerit ka. Ja kui te infot jagatate, siis hääles võiks olla entusiasmi. Tõesti annate edasi seda head tunnet, mis teil oli, kui teie sellesse firmasse tulite ja seda infot jagama hakkasite, et mis on see, mis teid siin elevile ajab selles firmas, mis teeb teil tuju rõõmsaks seda infot jagades, et hoidke siis üleval sellist entusiasmi. Nii et kokkuvõtvalt võiks siis kõne välja näha nii, et te valite sellest oma kontaktide nimekirjast välja inimese, keda te teate, et ta on toore. Esimesed sellised kõned võiksid olla inimestele, kes on sellised, kes teid ära kuulavad, ei viska toru argile, pigem võtke sellised toredad inimesed. Alati küsige, kas on hetk aega rääkida, hiljem kindlasti ka siis, kui on täitsa võõrad inimesed, kui te teete külma kontakti kõnesid nii öelda. Siis tutvustage ennast, võite väikese nalja visata või midagi sellist toredat öelda, see sulatab sellise jää ja kindlasti öelge oma kõne eesmärk, miks te helistate. Pikalt seletama ei pea, näiteks kui kutsute webinarile, ütletegi, et parem on teil aru saada nende slaidide pealt, et webinar kestab umbes pool tundi, natukene rohkem. Teine kord natukene, võib-olla vähem teine kord, aga umbes poole tunni ringis ja seal saab kõige paremini aru sellest informatsioonist. Kindlasti esitage küsimusi, viige dialoogini oma kõne ja jätke alati inimesele selline tunne, et ta võib öelda ka, et ta ei taha, et ta ei soovi. Et siin ei ole tegu, et me peame kellelegi midagi pähe määrima. Siin on tegu sellega, et tõepoolest see on teise tasandi transport, mis on üliäge ja see tulemas on maailmas, sest et vajadus selle järele on nii suur. Me ei mahu enam maapinnale ära, me ei mahu enam ka maa alla ära. Maa alla ehitamine on kallis ja kulukas, igale poole ei saa seda paigutada.
küll aga saab Skyvelt Community Skyway transporti paigutada ükskõik kuhu, üle jõgede, üle järvede, üle metsade, 400 meetri kõrgusele isegi on võimalik teda paigutada ja seda teha siis suhteliselt väikeste kuludega. Nii et igal kümnel juhul on mõistlik see transportiliik ja kindlasti ta tulemas on meile siia maa peale. Ja mis on Skyworld Community eelis veel? Väga suur töö on ära tehtud võrreldes konkurentidega, sest et välja on töötatud seda transporti juba aastast 2014-2015 juba on töös see asi, aga idee ja mõte on veel vanem. Ja Anatoli Junitski, kes on selle idee autor, on seda transporti väga-väga kaua juba välja töötanud ja praegu on väga palju tööd ära tehtud selle käima tõmbamiseks. Aga vastavalt, ärge siis väga pikalt selgitage, vastavalt sellisele, mis te tahtsite, et kas te, kui te tahtsite veebinarile kutsuda, siis suunake inimene veebinarile, kõne võiks kesta võib-olla maksimum seal 3-4 minutit ja kõik see jätke siis veebinari teha, sest et sealt tuleb siis kogu informatsioon õigel kujul. Ja teil on palju lihtsam, kui teie eest nii-öelda töö ära tehakse, nii et juhatage inimesed veebinari kuulama. Nüüd kõik, mis puudutab sellise tehingu lõpetamist või kas siis investeerimispaketi tehingu lõpetamist või partnerlusleppe tehingu lõpetamist, siin on mõned sellised näpunäited, mida mina olen kasutanud, ja ma jagan seda hea meelega teiega ka. Et esimene selline küsimus, miks võiks olla, mis aitab teil aru saada, kui palju kliendil huvi on. Et kuidas teile meie projekt meeldis, et mis tõmbas tähelepanu, mis kõnetas, sõnastuse võite ise valida, aga see pöörab nagu inimese mõtlema, et mis tale siin projektis nagu meeldis. Ja te võite teha sellise nagu väikese mängumoodi, et kui on 10 punkti skaala, et öelge mulle, kui palju see informatsioon teid kõnetas. Et 10 on, et absoluutselt äge informatsioon mulle väga meeldib, 1 on või 0 on see, mis jätab täiesti külmaks. Et siis saate te ise aru, kui inimene ütleb, et no kuskil 6-7 palli võib-olla kõnetas, siis ongi see moment, et tuleb võib-olla tõenäoliselt küsida küsimusi, et kas infot juurde anda või et suunata nagu inimene sellele nagu tasandile, et mis teda võiks kõnetada üleüldse maailmas, et mis on tema nagu soov oma elus. Et, no, mida ma sellel mõtlen on see, et paljud inimesed tahavad Skyvolt Communityga liituda erinevatel põhjustel. Võivad liituda sellepärast, et neile meeldib, et see on uus, täiesti innovaatiline transportiliik. Võivad liituda sellepärast, et nad soovivad maailma paremaks teha, puhtamaks, ökoloogilisemaks. Ja võivad liituda sellepärast, et kui te soetate endale aktsiad, siis Skyvolt Community maksab tulevikus dividende. Ja te kindlustate oma nii-öelda pensionipõlve või siis nooremad inimesed ka ütleme keskea aegset aega. Igal kümnel juhul on tulemas siis kasu sellest. Ja mis minu jaoks oli veel hästi oluline, oligi see, et mina investorina saan dividende, mina partnerina saan siis kohest sissetulekut info jagamise eest. Et Skyvolt Community maksab siis oma partnerite iga kaasatud investori eest 15% boonuseid, ehk siis töötasu. Kui teie jagate informatsiooni, teie informatsiooni jagamise tulemusel tuleb Skyvolt Community süsteemi investor, siis tema investeeritud summa pealt
saate teie 15%. No, toome näite, et siin on paketid erinevad. Üks pakett, näiteks populaarne pakett on $1000. Kui inimene tuleb süsteemi $1000, siis teile kuulub sellest $150. Ehk siis see on teie töötasu. Nüüd, kui me räägimegi partnerlusest, siis kuna tegu on siis sissetulekuga, töö tegemisega, tuleks küsida oma potentsiaalselt partnerilt, kes tuleb partneriks. Kui suur on see summa, mida tema kuus lisasissetulekuna sooviks teenida? Ja jääge siis alguses selliste mõistlike summade juurde. Kui inimene on süsteemis olnud rohkem kui kuu aega, siis need summad võivad suureneda. Ja tõesti siin, kes on olnud siin aasta kaks, need võivad minna väga-väga suureks need summad. Aga algselt, mis see võiks olla? Vaadake, et kas see võiks olla näiteks $1000 kuus lisa sissetulekut. See on täiesti reaalne saavutada. Nüüd selleks, et midagi saada, tuleb ikkagi tööd ka teha. Et Skyworld Communities täpselt nagu igas teises firmas tuleb teha tööd. See töö tegemine lihtsalt on info jagamine ja selleks kulub aega. Ehk tuleks läbi mõelda, kui kaua ja küsida oma partnerilt, uuelt partnerilt, kui mitu tundi on tema nõus panustama, et sellist summat saada, mida ta seal välja kuulutas. Oli see siis $1000 või $2000, et kui palju ta aega on nõus panustama. Kui ta nüüd ütleb teile, et ta on nõus panustama 5 tundi nädalas, siis tõenäoliselt 5 tunniga nädalas, ma ei tea, ei ole võimalik seda $1000 saada. Ma ei tea täna ühtegi firmat, kus makstakse 5 tunni eest nädalas, see on kokku siis 4 nädalat, ütleme 20 tunni eest kuus sellist sissetulekut. Et tööd tuleb teha ikkagi täpselt samamoodi nagu reaalsuse piirides või mõistlikuse piirides. Et kui juba 10 tundi nädalas panustada, siis on see täiesti reaalne võimalus saada $1000 sissetulekut. Et ma olen seda korduvalt ja korduvalt näinud inimeste pealt, et see on täiesti reaalne. Ja kui inimene nüüd kõhkleb või kahtleb, siis küsige tema käest, et kui teie tulete talle appi, et ta ei pea üksi alustama, ta ei pea üksi seda tegema, et kui palju ta nõus on siis aega panustama. Sest see annab turvatunde, kindlustunde, inimesel on lihtsam otsustada ja kindlasti on ta nõus, tal tekib selline pingelangus, et teie ju teate süsteemi, oskate, kui te appi tulete, on palju lihtsam ja ta on nõus ka rohkem aega panustama, kui te aitate. Ja viimane selline pakkumine võiks olla, et kui ma tulen teile appi, kui ma tulen sulle appi, kui on lähedamise inimene, kas siis sina oled nõus panustama 10 tundi nädalas järgmised 6 kuud, et me saaksime sulle püsivalt sissetuleku $1000 kuus või $2000 kuus. Et kas see on arvestatav ja minule on tavaliselt vastatud, et jah, ma olen nõus. Ma olen sellise pakkumisega täiesti nõus. Siis järgmine samm oleks aidata tal kabinet teha ja kindlasti aidata tal partnerusleppe ära teha. Kui nüüd me räägime investeerimispakettidest, siis seal on ka hea, kui te küsite selliseid küsimusi, mille vastused oleksid jah. Et kas meil on siin pakkumises on paketid, kus on võimalik võtta investeering järelmaksuga ilma intressita. See on firma poolt tehtud väga suur vastutulek inimestele, et intressi ei võeta. Ja ütleme, et $1000 pakett on siis võimalik võtta nii, et iga kuu maksad $100. Ja pakkumine võikski siis olla niimoodi, et kas me lepime kokku järelmaksupaketis või te soovite selle ühe korraga välja maksta. Siis inimene mõtleb, et kumma variandi ta võtab, ta ei mõtle seda, et ma pigem ei võta üldse. Et kindlasti ei pakkuge just niimoodi neid järelmaksupakett või korraga välja makse. Siis kui inimene on huvitatud juba rohkem, firmast tahab tulla partneriks,
olete talle kabineti avanud, see on täiesti tasuta, nagu ma ütlesin, siis küsige ta käest, et kas me valime välja paketi enne või teeme partnerlusleppe. Et kindlasti pakkuge inimestele partnerlust, igal inimesel on kedagi veel, keda soovitada ja see on ka tema jaoks siis nii-öelda hea võimalus saada tagasi nagu boonustena raha oma boonuskontole. Need boonuskontod on meil kabinettides ja meil on võimalik siis neid seda raha kasutada kas siis enda pakettide eest tasumiseks või siis kanda reaalselt rahana pangakontole välja. Kui kannate pangakontole, tuleb see deklareerida loomulikult ja maksta maksud sealt pealt, aga see on täpselt samasugune töö ja töötasu ja sissetulek teie jaoks nagu iga teinegi. Ja kõik toimib suurepäraselt ja kõik töötasud makstakse välja SkyVault Community poolt õige aegselt. Nii et mina ütlen, et väga usaldusväärne firma. Nüüd vastuväited. Need on ka teinekord sellised komistuskivid, mis võivad tulla ette. Kui keegi ütleb, et see on minu jaoks liiga kallis, siis ma näitan ära paketid. Meil algavad paketid $50 pihta, järelmaksupaketid ja see on ilmselt taskukohane ka pensionäridele, nii et täna on küll raskemad ajad, aga tuleviku nimel on inimesed nõus tegema ka väiksemaid investeeringuid. Ja kindlasti näitan ma ära partnerluse võimaluse. See on infot jagades saada ise boonuseid ja neid boonuseid kasutada siis oma paketi eest maksmiseks. Kui inimene ütleb, mul pole nii palju raha, et investeerida, jälle näitan ära võimaluse olla partner, sest minu mõelest on SkyVault Communities fantastiline võimalus loodud inimestele partneriks olemisel, sest siin ei nõuta, et sa pead olema ise enne investeeringu teinud. Siin sa võid tulla partneriks ilma investeeringut tegemata, sa võid jagada informatsiooni, kui tulevad sinu järele investorid, siis kõiki neid boonuseid saad sa kasutada ise enda paketi eest tasumiseks. Või siis ka pangakontole välja neid kanda, nagu ma ütlesin. Kui nüüd inimene soovib arutada seda kõike läbi oma abikaasaga, kolleegiga, sõbraga, kindlasti andke see võimalus inimesele ja leppige uus aeg kokku. Ma olen soovitanud teinekord oma meeskonna liikmetele, et kutsuge kohe, kui on mees ja naine abielupaar, kutsuge kohe mõlemad kohale, et siis jääb võib-olla teile ära see topelt rääkimine. Saate korraga mõlematele ära räägitud ja mõlemad saavad korraga koha peal otsustada. Aga kui ei ole see võimalik, siis leppige kindlasti uus aeg kokku ja rääkige kõik uuesti üle, et ka naine või mees siis vastavalt saaks siis teada, kuivõrd äge projekt see on ja kuivõrd tuleviku mõeldud ja suunatud projekt see on. Nüüd, kui keegi ütleb, et see on püramiidskeem, siis see on hästi, hästi tore, kui te küsite vastusele inimese käest, et mida tema jaoks püramiidskeem nagu tähendab. Et inimesed tihti peale kasutavad seda sõna, sest nad teavad, et nad on kuskilt seda kuulnud, ilma, et nad ise võib-olla põhjani mõistaksid, mida see tähendab. Kui teile keegi vastab, et püramiidskeem on see, kus ühed panevad raha sisse ja teised võtavad raha välja ja lõpuks kukub süsteem kokku, siis nii see on. Püramiidskeemis pole ei tooted ega teenuseid, seal raha liigubki edasi tagasi ja mitte midagi ei toimu nagu ütleme ehitusliku poolt või arenduspoolt, mitte midagi ei toimu. Siin koha peal ma näitan alati ära SkyVault Community videot, näitan ära, et meil on olemas ökotehnopark, mis on Marina Korkas Valgevenes, Minski lähedal. Olen seal ise käinud, ise nendega sõitnud, nende samade mõnusate junibussidega. Meil on olemas sertifitseeritud transport, see tähendab, et on juba standarditele vastu võetud see transport,
meil on olemas selline keskus, innovatsioonikeskus Araabia Ühendemiraatides Sharjas, kus alles hiljuti lõpetati jälle ühe transporditrassi vastuvõtmine. Meil käib tõsine töö ja arendus. Kõik need asjad ma näitan ära. Meil on olemas tooted, mida praegu on juba välja arendatud ja meil saavad olema teenused tulevikus nii kaubavedu kui reisijate vedu. Ehk siis tegu on täiesti tavalise firmaga, kes töötab ennast praegu lihtsalt ülesse, selleks, et hakata pakkuma teenuseid ja tooteid kogu maailmale, kogu ütleme, üle terve maailma ja ei ole tegu siis püramiidskeemiga. Ehk täiesti tavaline ettevõte, meil on olemas tooted ja teenused ja ei ole püramiidskeem. Nüüd esitlused. Esitlused võiksid olla ettevalmistatud, lühiesitlus, pikem esitlus, lühiesitlus siis umbes 15 minutit, pikem esitlus 45 minutit. Mina teen lühiesitlusi kasutades brošüüre. Meil on olemas väga mõnusad brošüürid, vene keeles, inglise keeles. Siin sees on hästi lahedad pildid, kõik värvilised pildid. Saate näidata seda transpordiliiki, milline te välja näeb. Saate näidata seda ratasmootorit, mis, ma kohe otsin selle pildi siit välja, ratasmootorit, milline ka see välja näeb, kuna see on patenteeritud siis mudel, just see ratasmootor. Ja väga hea on teha selle kataloogiga siis sellist esitlust. Mida ma veel kasutan, on 100 küsimust ja 100 vastust. Ma annan inimestele seda vaadata ja lugeda. Siin on populaarsed küsimused just tehnilises valdkonnas. Näiteks üks küsimus on, et milline on Skyway liini maksimaalne läbilaske võime? Ma ei pea seda ise teadma. Kõik on siin kirjas Anatoli Junitski poolt siis koostatud vastused. 100 populaarsemat küsimust ja eesti keelde siis täiesti tõlgitud. Nii et väga hea võimalus anda inimestele lugeda. Nüüd esitluste juurde tagasi tulles, tehke 5 esitlust koos mentoriga. See tähendab seda, et mentor teeb 2 esitlust, teie kuulate, vaatate, kuidas ta teeb, teete märkmeid omale, jätate kõik meelde. 3. Esitluse teete pool ja pool, võtate juba mõne sellise osa, mida te tunnete, et sellest ma juba oskan rääkida ja võin rääkida. Ja 2 esitlust püüate juba iseseisvalt teha. Aga mentor on teil abiks ja kuskil, kui midagi läheb nagu, et ei oska öelda kohe, tuleb mentor aitab sõna sekka öelda. Ja toob teid nagu sellest olukorrast siis välja. Et miks see hea on, siis te hakkate ise ka natukene juba proovima teha neid esitlusi, sest seda tegelikult on vaja. Nüüd, nii nagu ma ütlesin, saab kasutada lühiesituseks neid brošüüre, mis meil on, aga meil on olemas ka slaidid partnerluse all kabinetides, mida saab alla laadida ja saab teha endale PowerPointi, mille põhjal saab siis teha pikema esitluse ja kasutada siis neid slaide. Ja esitused võiksid siis olla teil ja paika pandud ilusasti kalender märkmikusse. Kui te nüüd inimesega räägite, siis kindlasti näidake, miks on arukas investeerida meie projekti ja miks see on oluline. Et meil on teise tasandi transporti vaja, meil on ökoloogiliselt puhast loodust vaja, meil on hea, kui meil jäävad jõed, mered, kõik metsad, kõik jäävad alles, et meil ei tehtaks neid suuri massiivseid monster sildasid igale poole. Et Skyworld Community on väga kerge ja lihtne transport, mida paigutada ka üle mägede näiteks. Et see on väga, väga nagu selline odav võrreldes kõikide teistega. Rääkige kindlasti, et me oleme usaldusväärsed, kuna pangad teevad meiega koostööd. Esitage inimesele küsimusi, mis on tema väärtused, mis teda elus kõnetab, kas see on ökoloogia, kas see on see, et tahab oma vanaduspõlve kindlustada, tege endale selgeks, et mis tema jaoks oluline on ja lähtuvalt sellest aspektist siis pakkugegi välja, mis on oluline.
tooge kindlasti välja investeerimispaketid, näidake ära kõige odavamad, kõige kallimad, selgitage, mis nende vahe on ja näidake ära kõige populaarsemad. Ja arenguetappe rääkige ka. Meil on siin 15 arenguetappi. Me oleme suure töö ära teinud. Me oleme 14 etappi viimases veerandikus ja üks etapp on ainult jäänud. Ja see tõenäoliselt läheb väga kiiresti, sest lõpus osad lähevadki arenduses tavaliselt kiiremini kui alguse osad. Ja kui see saab läbi, siis hakatakse ehitama Skyvault Community aadressprojekte üle terve maailma. Nii et soovitav on ka näidata inimesele veel ära, kuidas avada kabinetti need sammud, sest teie juba teate ja alati toonitage, et kabinetti avamine ei kohusta mitte millekski. See on täiesti tasuta ja pole mingisuguseid riske või et keegi hakkab kusagilt nõudma midagi. Lihtsalt seal on väga palju infot ja inimesel on võimalik ise rahulikult süveneda, kui teda see informatsioon kõnetas ja talle huvi pakkus. Nüüd näitasin enne siin erinevaid reklaammaterjale. Hea on, kui teil midagi on olemas, see tõstab jälle firma usaldusväärsust. On meil olemas ka väiksemaid selliseid, kus on informatsiooni sees, hästi sellised väikesed paketid, kus saab siis vaadata, missugune see trossrööbas transport välja näeb. Siin on neid mudeleid sees, on siis meil ka suuremad brosüürid, nagu ma enne näitasin, need samad sellised värviliste piltidega. Ja siis on meil veel olemas ka võimalus tellida pastakaid, bloknoote, ja loomulikult on meil võimalus tellida visiitkaarte igal ühel, igal partneril siis oma nimega. Selleks tuleb lihtsalt võtta minuga või Eve ja Raivo Stenmaniga ühendust ja te saate need tellida. Kui te lubasite inimestele informatsiooni jagada või kui te nägite, et inimene tuli webinarile kuulama, siis kindlasti võtke temaga ühendust kohe peale webinari lõppu, sest kui te seda teete, siis keda kutsutaksegi järel tegevuseks, järel tööks ja see kannab vilja, sellepärast, et te saate inimest veel valgustada mingites punktides, saate talle veel nõu anda mingites punktides, saate teda veel julgustada ja temal on ka nagu selline hea tunne, et keegi ikkagi jälgis, et ta käis ja vaatas. Nii et mina olen seda meelt, et nagu statistikudki ütlevad, et päev pärast veebinari on inimesel rohkem meeles selle veebinari sisu kui 10 päeva hiljem. Et igapäevased siginad, sakinad tegemised toovad siis sellise olukorra, kus inimene ei mäletagi võib-olla enam, mida ta kuulis või kuulas ja see järel suhtlus võib-olla selline 10 päeva hiljem tekitab olukorra, et inimene on nii-öelda maha jahtunud. Et minu soovitus on teile, et ärge laske oma klientidel maha jahtuda ja selleks me oleme teile alati abiks. Meil on siis webinarid, on siis partnerluse webinar, on Skyway tehnoloogia ja uudiste webinar. Need on siin 7. on uudised ja tehnoloogia tutvustus kell 6 õhtul ja dubleerimise järgmine koolitus toimub 23. veebruaril kell 7 õhtul. Nii et olete oodatud ja mina tänan teid osalemast ning soovin teile mõnusat järgmist nädalalõpu reedet ja soovin teile siis head tuju ja rõõmsat meelt ja palju võimalusi informatsiooni jagada. Kindlasti kasutage seda võimalust ja jagage infot kõikidele oma tuttavatele ja ka uutele tuttavatele, sest Skyvault Community projekt on seda väärt. Mina tänan teid ja kohtumiseni juba 23. veebruaril.